Мин хос эһэм Павлов Николай Васильевич 1911 сыллаахха Сунтаар оройуонун Хадан нэһилиэгэр төрөөбүтэ. Оҕо сааһа тулаайах аҥаардаах буолан олус кыһалҕалаахтык ааспыт. Оскуолаҕа үөрэммэтэх. Улаатан сүүрбэччэ саастааҕар ликбезкэ ый курдук үөрэммит. Колхуостааһын саҕана колхоз биир туруу үлэһитэ буолбут. 1904 сыллаахха Васильева Мария Кирилловнаны көрсөн, таптаһан, Сунтаар улууһун Уһун Күөл нэһилиэгэр олохсуйан ыал буолбуттар. Дьоллоох олохтор уһаабатах. 1941 сыллаахха аан дойдуну аймаабыт Улуу сэрии саҕаланан Ийэ дойдутун көмүскүү сэриигэ аттаммыт. Барарыгар Мария ыарахан хаалбыт. 1941 сыллаахха бастакы хомуурга ыҥырыллан Сунтаартан аҕыс чүүсчэ буолан бараллар. Кини Ленинградскай фроҥҥа түбэспит. Сэрии олус ынырыгын кэпсиирэ үһү. Немецтэр үксүн снарядынан ытыалаан, дьон бөҕөтүн өлөрбүттэрин, кини көрөн турдаҕынан бииргэ барбыт Маар Күөл киһитэ снарядка дэлби тэбиллэн, Сэмиэҕэ окко-маска ыйанан хаалбыт. Сэриигэ сылдьан көмөлөспүт киһитэ Кутана олохтооҕо Максимов Никита Иванович кэлин анаан көрдөөн булан махтаммыт. Сэриигэ сылдьан ыалдьа сыттахпына Ньукуус бүөбэйдээн, көрөн-харайан, ас булан аһатан тыыннаах эргиллэн кэлбитим, диэн кэпсээбит. Сэриилэһэ сылдьан 1942 сыллаахха от ыйын бэһис күнүгэр атаакаҕа киирэн иһэн снарядка тоҕо тэбиллэн бааһыран сэрии толоонуттан туораабыт. Кэлэригэр командира бэйэтин сабыс-саҥа офицерскай шинелин биэрбит уонна кини эргэ шинелин илдьэ хаалбыт. Дьоллоох киһи буол диэн алҕаан ыыппыт. 1943 сыллаахха иккиһин ыҥырыллан Тиксиигэ үлэ фронугар ыытыллан 1944 сыллаахха дылы муораҕа балык бултааһыныгар сылдьыбыт, үлэтэ элбэх наҕараадаларынан бэлиэтэммит. Күн сириттэн 86 сааһыгар барбыта. Кыайыы! Сэрии бүттэ! Кыайыы! Фашистары самнардыбыт! Радио саҥарда. Кулгаах истиэн иннигэр сүрэх эрдэ сэрэйдэ. Үөрүү, күрүс долгуна халыс гынаат миигин өрө анньан таһаарда. Миэхэ кынат үүннэрдэ. Хоһум иһэ дьэргэйдэ, кэҥии, сырдыы түстэ дьэ. Түннүк тааһа кытта күллэ. Тулам миэнэ ырыа буолла, дууһам миэнэ ырыа буолла. Баҕардахпын, кууһуохпун, дьоммун, сирбин, халлааммын. Көтөҕөн ылан ууруохпун, көрсө түспүт саллааппын.